В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса ракрал миллат. МахӀачкъалалив FM тӀушлиххва ва рахьва Дербентлив тӀушлий мукьва ва учӀва, Хасавюртлив тӀушва ва цащатӀай зунсса саламращал Дагъусттаннал хабардусса информациял программа дачин дунна бурана Оксана Султанова, режиссёрнал пультра чӀябур Светлана СаидхӀусайнова. ЦалкӀутӀан нувулния. ХӀакьинусса кьинилул ялахъуннул хабарну хьунни Аьрасатнал президент Владимир Путиннул дуллущив интервью Американал журналист Такер Карлсондал уххьун. Рахьрасса атранутталий мунал сайтрай ххуцӀаллий мукьва миллион инсантурал бурувгуну бур му интервьюрах. Дагъусттан Республикал Халкьуннал Мажлисрал Президиумрал ккаккан бунни ирглисса сессиялий ххал бигьинсса масалатту. Дуниялул хабартту. Уттиванния ва цайминния хӀартарзан бусанну. ХӀакьинусса кьинилувай ялахъуннул хабарну хьунни Аьрасатнал президент Владимир Путиннул дуллусса интервью Американал журналист Такер Карлсондал уххьун. Рахьрасса атранутталий мунал сайтрай ххуцӀаллий мукьва миллион инсантурал бурувгуну бур му интервьюрах. Такер Карлсоннул цалва асар дукӀи бачӀлай интернет сурсатирттӀай бувсунни интервьюрайсса ихтилат байбихьайхтува Владимир Путиннул суал буллущив интервью мажаннувусса дикӀантӀиссарив кьай юхсаву шоу дикӀантӀиссаривттий. Аьрасатнал тарихрай Владимир Путиннул буслайний Карлсоннул муксса кӀурттӀ хъанан аьркинщив дакъар увкувкул, Владимир Владимировичул дакӀнин бувтунни му суал ва мунинсса Карлсоннул жаваб мунай мукьвах тӀурча бувчӀин бунни Украинащалсса питна циван хьуссарив тарихравун къабувхуну къабувчӀинщиву. Инавагу тарихрал минахур ухьувкун, навин булунна тарихрал документру цӀана бусласи муртӀайласса бушив тасдикь хьуншиврул. Увкунни Владимир Путиннул тухьтӀий чичлай ур Такер Карлсон цалва блограй. Шалла интервьюла хъиларгунни 2-расса атрай ва хӀакьину кӀурххил Аьрасатнал телеканаллал му ккаккан дунни кӀурххилла. Умуд буссар Американал мурчулуха бакъа Украинаву цӀана хъанахъимуния къабаллалисса агьалийнал ва мурчулухаллил, яни Аьрасатнаву пикригу баянссартӀий. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал Президиумрал ккаккан бунни ирглисса сессиялий ххал бигьинсса масалартту. СессиятӀайла буккансса кьинину ккаккан дунни февральданул 24-ва. Микку ххал бигьлайсса ялаъгьанмур масала бия ларгсса 2023 кушинал Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал дурсса даврил хӀасиллу. Депутаттурал хӀадур бунни хӀукуматралсса атрай председательна хьун булунсса суаллу. Президиумрай мукунма бувсунни федерал законналул проектир дайсса пикрирду. Мукун хӀукму бунни Паччахьлугърал Думалул кьамул дурсса кьува федерал закон хъинчулий ккаккан ва кӀира закон кьамул къадан. Му бакъассагу президиумрай ххал буйхӀунни сессиялий паччахьлугърал бахшишру дуллалаврил масалартту. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривчу ГӀабдурахӀман МахӀмудовлултӀайла дурккунни республикалул аптекардай даруртту диялшиврул масала ххал бигьлайсса совещание. Дайдихьулий мунал бувсунни Аьрасатнал майишат хьхьичӀуннай даврил министерстволултӀайла дурксса мониторинграй бувну аптекардай чара бакъа бикӀан аьркинсса цаппарасса даруртту биял къахъанай бушиву. Аптекардал вакилтурал бусаврин бувну цаппа ракӀанттуртту бур мониторинграл хӀасиллу мажаннугусса тагьардануяр бахханасса. Вице-премьернал бигар бивхьунни му масалалул хъирив бизаву ва мажаннугу аптекардай дарурттал дузалшиннащаллу дуллалаву. Дагъусттан Республикалул энергетикалул министерстволул бусаврин бувну махъсса кӀира нужмардул данивтӀайла дурксса ялтту буккавурттал ялун личин дурну дур къатравун къатӀайлану газ бувцусса 2007-чусса ишру. Му ялтту буккаву дуллай бур шанна ведомстволул, яни энергетикалул, Госжилинспекциялул ва Газпромрал вакилтурай сакин хьусса комиссия. Ми ялтту бувккун бур 9008 абонентурал газ буцаврил даража ххалдан ва ялун личин бувну бур 2066 къатравун газ мухчаншив къадурурччуну бувцуну бушиву. Миннува 650 ишру ялун ливчуну бур ихтияр дакъанна газ бувцусса ва 1080 ишру сертификат дакъасса кьай ишла дурну бувцусса. ЯлачӀавусса ишру, яни 60 хьуну бур МахӀачкъалалив. Газрал пӀякьучавуртту хьусса чӀавми ишру бия сертификатру дакъасса пачшу шаппалахъла хъаву. Шлангирттайну газ буцаву ва вентиляциялу, яни гьава буккай бярчӀурду марцӀну бакъашиврин бувну тӀий бувсунни энергетикалул министр Марат Шихалиевлул. Дагъусттан Республикал вивалла иширтталсса бейсса министр Абдурашид МахӀаммадовлул Хасавюртрив кьамул бунни инсантал дагъусттанлувтал бувкӀун бия цала-цала аьрзар дащал. ЧӀявамий бувкӀун бия полициял зузалтал инсантурал аьрзар дах къулагъас дакъартӀий. Бия полициял къуллугърай зун кумаг баратӀисса, къашавайсса гӀурчӀ хъин ан кумаг батӀисса ва мукунма цаймийгу масаларту. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председательнал заместитель Нариман Абдулмуталибов ивунни Къарабудахкентулла районналийсса Манас посёлокрайсса ятту гъаттарал базалувун ваххал диргьунни микку дахлахисса гъаттарал ва дикӀул санитар ва ветеринар тагьар. Му бакъассагу Абдулмуталибовлул кайлувшин наралусса зузил группалул ихтилатру бунни дикӀ дахлахиминнащал ва ялтту бувккунни гъаттара биххайсса цехрал. Вице-премьернал бусаврин буну, микку дахлахисса дикӀ цинярдагу ветеринар ва санитар нормар далтӀалавшиннардан жаваблувсса дур. Багьубизул къартрав-пивхьусса 800 дусса гъаттарал дикӀ дахлайбур ва грипп дирссалий луххянтрал дикӀ дахлайбур базар давутӀисса информация тӀайла бакъашу тасдикь бунни ххал бигьавурттар. Мобильный лабораториярдал дурссар 144 ххал дигьавуртту. Лактан ва филин тӀисса пробардай ххал дурссар накӀрил ва миннуя дурсса кьайкьуйлул даража. Аваском тӀисса приборданул кумаграйну ххал бувссар кунукру. Ми ххал бигьайвурттавину цукунчӀавсса азарду ялун личин дурну дакъар. Мукунма гӀуттулавсун ххал дурссар гъаттарал анализругу. Ми анализирттайнугу 4 пробалул ккаккан дунни Астраханнал ва Волгоградрал областирдая дуркӀусса гъаттарай лейкоз дущиву. Мунил хъирив бизангу бигар бивхьунни Буйнакскаллал районнал ветеринарный управленияли. Дагъусттаннай кӀязалликьун яшамулкушинал республикалул хъулухъчаяларсун дуркӀи 172 миллиард къуруш арцунсса шяраваллил хозяйствалул бакӀлахъия. КӀязалликьун якӀилкушиналларсуссия 188 миллиард къуруш арцунсса. Мивунна духлахиссар дикӀ ва миннуя дурсса кьайкьуй ва накӀ ва накӀрил продукция. Му бакъассагу кӀязалликьун яшамулкушиналлавсун буркӀи 151 миллион кунуккирттал. Лакрал районнал бакӀчинал цалчинма хъиривчу Абубакар Хъуннуй Гъумучиял бакӀчи Мурад АбдурахӀмановлущал райцентрданул шинаххуллул тагьар ххал дунни. Миннал хӀукму бунни бяхӀикӀуллал шинал хъярт луцӀун ххисса шавкӀратусса шинал хъяртта дуцин ва мунийну Гъумучиял бачӀи кӀичӀиртту шинал щаллу бан. Ххал бивхьунни буххьусса шинал ххуллурду цӀулаган баврищал бавхӀусса масаларту. Ваччар школалий тӀайла дурккунни ккулла районнал кӀувшивдулаврил идарардаву 9-чиммур классирттаву 14-чиммур февральданний тӀайла дуклакисса гӀурус мазрал экзаменналун хас дурсса совещание. Му экзамен хъанахъиссар 9-чиммур классраву дуклакисса гӀурчӀру агьаммур паччахӀлугърал экзамендалин битаврил ца шартӀну. Экзамен тӀайла дуккаврил ва кьимат бишаврил низамрая совещаниялул гьуртту чийтурахь бувсунни ккулла районнал кӀувшивдулаврил управлениялул начальник ГӀумариевлул ваччар школалул директорнал хъиривчу Макьсудовал. Му бакъассагу жавабру дуллунни бавтӀуминнал гуллалисса суаллахьхьун. ЦӀусса Лакрал районнал бакӀчи МамадхӀи ХӀамзатовлул администрациялуву кьамул бунни цалва масалардащал бувкӀусса агьалий. Кьамул бунни сайки ацӀа инсантал. Гьарцаннащал МамадхӀи Бижаевичул бунни ихтилат, бувчӀин бунни законну ва бувсунни районнал администрациялуща цукунсса кумаг бан бюхъайссарив хьхьичӀ вивхьусса масалардал хӀакъираву. ЧӀявамий масаларду бия ЦӀусса миналий Яниновостройрай хъатри дуваврин багьайсса. Жу бусарду цӀусса хабарду, тӀивичӀ дишара хъиривсса передачалухь.